Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, president omenyera ufulu anthu osauka, komanso president wa bungwe lawo limene amaliti Malawi First. Ndipo lero pa 16 September 2024, Bon Kalindo wayankhulapo zokhuza a Grezelder Jeffrey Antaba komanso anthu ena amene alowa chipani cha MCP dzulo pa 15 September 2024. Tamverani kuti Bon Kalindo Amalawi ambiri dzulo anagwidwa tsemwe, ambiri anali shocked ataona makompyuta akalekale, ataona azigogo, ataona anthu otchuka akale nthawi imeneyo tili ana amene tinkamva pandale akulowa mu chipani cha MCP dzulo. Ndipo anthu ambiri anali atagwidwa mantha komanso kudabwa kuti akodi zimene zikuchitikadi, anthu amenewa akulowadi mu chipani cha MCP, makamaka nthawi ino pamene ndalama zaphweka. Tinanenapo mbuyo mukunena kuti ngati kuli chipani chimene chaphweka ndi ndalama, kuba ndalama, kumagula anthu, pakali panopa chili pa shopping spree ndi cholinga kuti chifufute mbiri zawo zoyipa. Makamaka akumapeza anthu amene ndi osowa zochita, anthu amene anatha pandale ndipo agudwa, ndipo akugulabe ndipo sanati. Ambiri samakhulupirira. Ambiri inu mmationa ife tikamalankhula kapena ine ndikamanena paja, mmanena kuti ndi watikuferanji wa drama. Amene mmandisatira bwino kwambiri, tapitani mu audio yanga ya pa 3 Sepitembala, sikuti tundikale tiyayi. Mupite mu audio ya pa 3, silero ndi pa 16, ndiye mungochosera 16 iyo, muchosereko, mupite paja pa 3 Sepitembala, zimene zachitika ku msonkhano wa MCP ku Lilongwe. Ine ngati profeti otumizidwayo amene ndili the last man standing in terms of when it comes to issues of activism, tinaziona kale ndipo ndinanena kale ku mtundu wa Malawi pa 3 Sepitembala kunena kuti inu azipani zosusa, makamaka a DPP, samalirani, anthu anu agudwa ndipo akulowa posachedwa pompano ku chipani cha MCP. Ndinanena zimenezi, koma ena tikamanena amaona ngati ndine wa drama. Zimene ine ndimalankhula zimakhala kuti ndi zinthu zokuti tazichita find out kale, tachita research kale, ndipo ndi ma issues enieni amene ali pa ground. Tikamakuwuzani kunena kuti inuyo a opposition musamale, mmaona ngati ineyo ndadya chamba kapena ndikufuna kuti mundipase ndalama, koma izi kumangokhala kukuchenjezani. Motero kuti anthu amene alowa dzulo kuja kumatchedwa ku msonkhano wa MCP siyokhala jatiyayi, akubwera ena ambiri ndipo alipo ochokera mu zipani zosiyanasiyana, makamaka zipani zija zotchuka ngati DPP, UTM komanso ndi zipani zina zambiri. Motero kuti ku UTM kosu mukuyenera musamale kwambiri, makamaka ndi ma presidential candidate. Pali presidential candidate wina amene ali ndi mapulani ndipo agwirizana kale ndi chipani china kunena kuti akangowina ku convention ya UTM, chipani chija chikupita pa 280 miliyoni. Chipani chija akuchigulisa chifukwa candidate amene ngongole zampana kopsa, ndipo chipani chija cha Saulos Chilima chikugulisidwa. Siku limene ati angowina iyeyo, candidate ameneyo akangowina, akuchigulisa chipani chija 280 miliyoni. Tamangani, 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 chi UTM chija chikupita posachedwa pompano. Izi timanena ine ngati profeti amene anthu samandikhulupirira, koma izinazi timachita kulota choncho. Tapitani mu audio yanga ya pa 3 September, nde mukamve kumapeteko zimene prophet wanu, Prophet Winiko, adanena. M'Malawi munomo tikapusa, siku lina muzagulisidwa. Ndinanena kale, koma ambiri simamva. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu a MCP kunena kuti ngati mmapanga zibwana ndi anthu ena amene amazinamiza kuti ndi maactivist, ndiye muzipanga zibwana ndi iwowo, musamapange zibwana ndi ineyo, makamaka media team yanu ya MCP. Ndikuthani nonse mmodzimmodzi mukapanga masewera. Ine ndalimbanatu ndi apolisi ku Area 30, ndalimbanapo ndi anthu woopsa. Iniyo mwachepa kwambiri. Izi zomatenga nkhope yanga ndikumalemba zinthu pa Facebook, zikumalemba m'maforum mwanu kuti ineyo ndine Boni Kalindo ndipo ndalowa MCP, ndikumachita comment ngati ndi ineyo ndimutayikapo nkhope yanga, zitheretu. Ndikufuna ndikuwuzeni inu a secretary general a MCP, ndimakupasani ulemu koopsa chifukwa cha background yanu ya inuyo ndi ineyo, koma muwauze anthu anu za uchisiru sindimafuna. Zomatenga nkhope yanga ndikumalankhula mawu pa Facebook, kumalemba zinthu ngati ndikulemba ndi ineyo, zitheretu. Zulo munali busy pa forum yanu ya MCP, MCP, MCP. Forum imeneyi kutchedwa choncho, munayitchula kuti MCP, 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 ndikuyikapo zina langa, nkhope yanga pamene pajapo, ndikuyikaponso nambala ya ku South Africa. Koma amene akutumiza zina yake ndi Mako Maliko, khandi Mako F. Musamalire kwambiri. Ine sindili ngati manyaka ena ophweka omanena kuti ati basi mamawa ndapita uku, siku lina ndapita uku. Ayi, ineyo ngati ulo amanena kuti ati mbewa zikasowa manona ndi akaswi aswisiri, ine sindingalowe chipani cha MCP. Ndipo Amalawi, ndafuna ndikusimikizireni, propaganda imene akupanga a MCP, aziyatola omwewo amene amayenda nawo na agulawo. Ineyo I will expose you. Ndikuziwa ma secrets anu woopsa, ndipo mukapanga masewera ndizinena imozi imozi. Mandimvesa? Zonse zimene mukumangirana ma filling station, zonse zimene mukupereka ndalama ku kampani ina ya ku Mozambiki imene yagula kale ma truck, matankala okwanira 300 kuti muzimangirana ma filling station munathenjemu, zonse ndikuziziwatu. Nangokhala phee kaye, nangokhala phee kuti milandu ina ndi ina iyambe. Koma ineyo sine wopusa, ayi. Ngati mmapanga zibwana, muzipanga ndi omwewo. Ine ndili ndi Amalawi, ndizafa ndi Amalawi. Koma zokuti muzipanga propaganda ndi ineyo, ayi, mupange ndi anthu ena. Pakana wina wache analephera ku convention, amene ankapanga matama kuti iye ndi strategist, leroli ndi amene akumatenga chithunzi changa ndi kupanga mademo a alubino, ndikuchichita attach, ndikumagawa kwa anthu, umanena kuti a uyutu akubwera, tamuweza uyuyu, tamuweza. Ndipo mukutumiza pakana anthu opemphera kuti azindiyimbira ine mafoni kuti ndipite ku MCP. Ndafuna ndikupaseni an early warning kuti ine ndi the DC, mwana woopsa kwambiri. Sinimaopa munthu wina aliyense. I will expose you. Ndipo iweyo bishop amene wapasidwa ndalama, kaya ndiwe prophet wapasidwa ndalama kuti undiyimbire ine foni, don't dare do it. Ukangoyerekeza kundiyimbira foni kuti ati ndikabwere ku office kwako undipase ndalama, I will expose you. Ndafuna ndikuwuziretu, and don't even try it. Ndipo mabizinesi yako, shady deals zako zimene umapanga zaku midima, ndikuchita expose. Ineyo sine munthu wacheyi. Ukamufuse uja nthawi imeneyo, ukamufuse amene anapangisa kuti uyaluke uli mayiko ena, ukamufuse ameneyo, amene ujatu alipobe. Ndipo zonse zimene za iwe ndimaziziwa, zonse za mabizinesi yako ndimaziziwa. Ndipo ukangoyerekeza kundiyimbira ine, uziwe kuti wathera pompo. Ine osamapange nane masewera. Ndipo mukaafuse anyamata anu amene mmatuma kuti azipha anthu muziko muno, mukawafunse kuti Boni Kalindo ni ndani, akuwuzani kuti amene uja ndi woopsa kwambiri. Ndipo mukapitiriza kumatumiza anyamata anu kuti azipanga zopusa, azipanga terror muno mMalawi, mmodzi mmodzi azipita. Konse kumene mmapita kwa asing'anga kumatenga mankhwala kuja, zonse ndimaziziwatu zonse. Ndalama mmene mmapereka kuti muthane ndi Boni Kalindo angofa muja, zonse ndimaziziwatu. Ija telefoni wina nzanu amayimba uja wafa makutu uja, zonse ndimaziziwa. Munayimba foni kuona ngati mukundiyimbira ine, koma anakuyankhani si ine. Nambala yanga inapita kwa munthu wina, ndipo tikunena pano unapwetekeka mukhutu, sumamva. Ine zonse zija ndimaziziwa. Ndiye mukamapanga zanu zachibwana pamene mukukonzekera kubera zisankho za 2025, mupange ndi maactivist ena, mupange ndi atolankhani ena, mupange ndi anthu ena amuzipani osowa zochita, but not Bon Kalindo. Mmene alili mavuto a Malawi, ine sindingalolere, sindingalolere ndipo sindizapanga kukajoyina chipani cha ndale, sindizapanga kukajoyina chipani cha MCP. Omwewo amene mmatolawo akhoza kumapanga, koma ineyo, ine ndine woopserapo kwambiri. Pamene mafilimu anu mukupanga, madeal anu mukupanga omafuna kuti muzizunza Amalawi, ineyo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti nthawi yanu yasala pang'ono. Ndipo olo mutapanga madeal otani, mutabweresa ziwembu zotani, anthu okuti azipha anthu, pamene mukukonzekera training ku army kuja kumatchedwa kusalima ku Mafco, kumene mwatumiza asilikali akuphunzira kumene koko kuti azabere zisankho, zonse zija tikuziziwa. You are just wasting time. Ngati mwakumana ndi opposition yopusa, mukumane ndi a opposition yomwewo, komano musamalimbane ni moyo wa ine. Ndafuna ndikuwuzeni a strategist komanso mkulu wa media team yanu ya MCP kunena kuti this should be the last time that you are doing this nonsense, and you must stop this immediately, otherwise you will face me and it will not be good for you and for your family. I'm just warning you that you should stop this madness. Ine sinimapanga zopusa iyayi. Amalawi ali pa mavuto opsa, ndipo zimene zikuchitika m'Malawi munomo, ukamaona ati zisilu zina zache zikukalowa MCP, umangoziwa kunena kuti Satana anayendadi wa mapazi kuchokera ku Nsanje kukatulukira ku Chitipa ndikumapita mu Tanzania kumene koko mapita mayiko enawo. Chifukwa siku la lero ngati kunali chipani chimene anthu sanayeneye kuchilowa, ndiye cha MCP cho, chimene chazuza anthu. Anthu pena paliponse, be wa bizinesi, be wogwira ntchito mboma, aliyense, ana asukulu akuzunzika koopsa. Ndipo ndimadabwa kuti kodi anthu timaganiza chani? Koma ine matha kumvesa kuti umphawi, umphawi ndi woopsa, umphawi ndi woopsa. Andale anachita create umphawi. Lero Amalawi ni mabeggars, agalu amangodalira basi ndalama 2000 ya ku msonkhano, 3000 ya ku msonkhano, basi kumaoneka ngati aja andale aja ndiye madolo. Kholo la nzeru limamphunzitsa mwana kuweza msomba. Kholo la nzeru silimamphunzitsa mwana kudya nsomba. Amadziwa kunena kuti ngati mwana isi ndimphunzitsa kudya kuweza nsomba, ine ndizakamwalira azavutika kwambiri. Andale akuno ku Malawi safuna kuwapasa Amalawi zochita kuti azitha kuziyimirira pawokha, koma mmachita create environment yokuti anthu azipempha. Ineyo ndimamva chisoni kwambiri. Mdziko lathu la Malawi anthu ambiri akukavotera mu umbuli chifukwa chosaziwa, chifukwa chosusuka, kususuka ndi ma 2000. Kumuona mzimayi wokuti ndi wokongola, ali ndi kuthekera, koma basi kuvala uniform ndikumakadikula ku msonkhano chifukwa cha 2000. Waona anthu amadigiri yawo, basi ndithu kukhala ndithu kukhala ndithu, I don't understand, kukhala ndi nthawi ndithu yomakaononga nthawi kuchipani basi kumene kuchako, basi manjalende kumalankhula zopusa, bambo wake wana, chifukwa cha 2000. Ine zimenezo sindingapange. Tikufuna Malawi, Malawi wabwino. That is why tikufuna kuti the young generation should wake up now. Young generation, muziganizire. Awawawa nthawi yawo inatha, azi akuluakulu wawo nthawi inatha yawo, koma iniyo basi muli basi ndevu pepeya, veka veka veka, ndikumaka achita support, ndikumaka apha anzanu achinyamata, kumapha anzanu mu generation yanu, generation yonena kuti unayenera kuzilamulira nokha. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, Amalawi. Ndiye olo muzichite paint white, kulankhula pa misonkhano ate za kuchikangawa, za imfa ya Chilima, ife tikuziwa that is crocodile tears. Nthawi yanu yatha, ndipo chimene chiyamupita nacho posachedwa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.